Yeye Barodo, yobo fa u de. We Barodo, fa u de. We Barodo, fa u tan. Yeye Barodo, yobo fa u de. We Barodo, fa u de. We Barodo, fa u tan ba. Kondre, we Barodo, yobo fa u de. We Barodo, fa u de. We Barodo, fa u tan. Kondre, we Barodo, yobo fa u de. We Barodo, fa u de. We Barodo, fa u tan. Kondre, we Barodo, yobo fa u de. Trowe watra na gorobeji maisa, trowe watra na gorobeji maisa. Mama no mandi we, goro no mandi we gi wi wanu. Trowe watra na gorobeji maisa, trowe watra na gorobeji maisa. Mama no mandi we. Panya u de kalmio, mi no man kon. Dyenje loyo, mi no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa man libi tan. Mi dondro dwengo, mi no man kon. Panya u de kalmio, no man kon. Dyenje loyo, no man kon. Ma mi nene srefi sabi taki fa man libi tan. Dondro dwengo, no man kon. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. Yeye, baya, san wi e du, san wi e du dape de, san wi e du na ini a kamra un kan doro. San wi e du, san wi e Pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Tye, ma pikin un pikin unsrefi, dan meki wan kofo. Aye, aye, sani na doro. Aye, aye, sani na doro. Aye. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Nyan faro, nyan faraisa, nyan faro, nyan faraisa. Mama Diego de nyan faraisa. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. Te yu e suku mi dada, no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Ma te yu e kari mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Ma te yu e suku mi dada, a no mi dada e. Te yu e kari mi dada, a no mi dada e. A no mi dada, mi na uma, a no mi dada e. Te yu e suku mi dada, a no mi dada e. No prei fa nyu. Odi, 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 mensen, brada nanga sisa, fa funu, fa funu, mi e bari odi, mi e taki unu na nen fu Tata, obia, obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profe fu profe, mi pikin fu pikin, mi pikin fu gron, mi pikin fu busi, mi pikin fu loktu, mi pikin fu sabana. Èn mi pikin fu ala sei, a bari odi gi un alamala san de a lontu, san kon na a radiostation, san kon arki na a phone, a telefoon, a telefisi, san poti un ai, un yesi. Mi e bari wan bigi odi pe un mag de na tapu a grontapu disi. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient. Vandaag moet ik snel gaan kijken, so dei na tide. Vandaag is 24 maart 2024. Ik groet iedereen van hieruit en ik groet Nana na Tata. Lespeki grani, lespeki fu Tata, lespeki fu Tata, fu Nana Tata. Un no mag libi anga ala den bigiwan, èn ala den konfo, nanga ala den yorka san seni gi wi, san e waka nanga un eenmaal 24 uur. Wi e bari den alamala wan bigi odi tapu a sonde mamanten, sonde bakana, sonde brekten pe yu mag de. Mi e bari wan switi kon ini a program A Konfo na wi sani. Tide wi o taki san wan brada aksi mi o langa ten. Fa na bigi, fa na a bigi fu wan libisma kon tron wan volwassen persoon. Kon tron wan bigisma. Wan pikin kon tron wan bigisma. Dati wi o taki tide, mensen. Ma fosi mi wani taki, mi e bari ala sma dape na Sranan kondre wan bigi odi, dape na Para, Coronie, Nickerie, Saramacca, Bofo, Brokopondo, Sipaliwini, Langatabiki, Guya kondre, ala den presi san mi no kari, mi e bari unu dape wan bigi odi vanuit hier New Jersey, pe mi sidon dyaso in United States of America. Èn mi e bari sma dape na Frans Guyana wan bigi odi dape. Èn ala den sma na Sranan kondre san mi no bari odi dape na Wanica, Pat Wanica, Latu pasi, Abraham Zegen, Van Kallenweg, Javaweg pasi, ala den presi dape mi e bari wan bigi odi. Èn binnenstad Paramaribo groet ik iedereen daar zo. Odi, odi. Dan mi e bari ala sma dape na Holland kondre, Rotterdam, Groningen, Wageningen, Lelystad, Zwolle, Hilversum, Arnhem. Èn ala presi san mi no kari, Utrecht, ala presi san mi no kari dape, België, mi e bari ala sma dape wan bigi odi. Frankrijk, ala sma dape mi e bari bigi odi tapu a sonde bakana disi. Ini a program A Konfo na wi sani. Wi yere taki A Konfo na wi sani, dat betekent konfo na yu, yu na konfo. Èn yu mus bribi, bribi, bribi tapu yusrefi, mensen. Mi wani stel dyaso ala sma san ben abi friyari in de afgelopen dagen. Èn san ben abi friyari tide. Mi e stel unu anga un dei, anga un switi dei, san un nyan, un dringi, un du san un musu du. Èn den sma san abi sikiwan na oso, mi e aksi Nana Tata. Èn san abi den sikiwan na at'oso, mi e begi Nana Tata van hieruit, meki den kon betre èn go baka na den lobiwan. Den wan san tyari den lobiwan go na sabana, ik condoleer u allemaal van hieruit. Goeiedag, goeiemiddag, ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Kantasi obia. Mi e meki bigi gi a obia fu mi, mi e bigi gi Titi, mi e bigi gi den bigi bakaman fu en, mi e meki bigi gi a yorka fu mi, anga den yorka. Ma a so un mus meki bigi gi den konfo fu unu, unu a no trobi sortu konfo wan abi, efu na wan of na tu, efu na feifi, efu na siksi, un meki bigi gi den, omdat zij de, yu na den, èn dido, dido, yu mus meki bigi gi yusrefi tu, mensen. Mensen, ik ben in een goede mood. Ma mi no weri. Ete. Maar mensen, a man switi, switi, switi. Pe mi sidon dya, a man no waran. Het is een beetje koud. Maar a e go na fasi, mensen. Èn luku, mi o taigi wan sma. Sari, sari, altijd o de, ma sonten, sonten. Yu mus meki, a no sonten, sonten. Altijd yu mus meki yusrefi gelukkig. Yusrefi mus meki yusrefi gelukkig. Yu mus meki yusrefi breiti. Èn yu mus taigi yusrefi ala leisi: ei, mi na wan moi manengre, wan moi uma. En ik zie er goed eruit. En ik wil blijven hoe ik ben. Ik wil niet veranderen. Leki fa trawan e veranderen srefi. Ma mensen, yu tan suma na yu. Yu no waka na wan tra sma pasi, yu waka yu pasi. Èn te yu waka yu pasi, mensen, dati wani taki iniwan fowtu yu meki, iniwan mistake yu meki, na yu meki en. Want efu yu waka tra sma pasi, dati betekent na tra sma fowtu yu go meki. Anga yusrefi fowtu, yu ferstan, dubbel fowtu. Èn san o psa, moro problem o naki yu. Omdat zij, yu no e waka yu pasi. Èn ala sma abi en pasi, ala sma abi en buku, pe a skrifi fa ala sani o go nanga den ini den libi. Ma sonten, sonten, sowan fu unu wani go teki sani. Sonten wani go teki sani, wani abi moro san den musu abi, dan dape a fowtu e kon, èn dape dyugudyugu e kon, èn dape ala sortu problema, anga disi problema, anga dati problema, mensen. Ala den sani dati, mensen, mi e kisi. Na so mi e poti en so. Palm na mi skin even. Taki moi switi. Mensen, na palm mi e gebruik, a no wan tra sani. Mi no e dringi en. Mi no e dringi en. Nee, maar nee, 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 helemaal niet. Helemaal niet. Is een gevaarlijk ding. Yu verstaan. Maar in elk geval, mensen, leki fa mi taki, toch, brada nanga sisa. A grontapu moi, a switi. Toch? Ma wi libisma sonten sonten, wi e meki en, a no sonten sonten, altijd. Yu abi libisma, moro fu na manengre, e meki a grontapu disi e luku leki a grontapu na wan moeilijk presi fu libi. No, na wan switi presi fu libi. Ma den na wi san de, san e du sani san wi e denki dati wi e du bun. Èn sonten wi e denki wi e du bun, ma ini tra sma ai un no e du bun. Èn ini son sma ai wi e du bun. Ma in elk geval, mensen, un mus sabi taki Nana Tata, pardon, Nana Tata seni poti libisma na grontapu èn poti ala sani tapu a grontapu. Wi e kari en Nana Tata, tra sma e kari en ala sortu nen. Jezus Christus, God, ala sortu sani. Den kari en, a moro nen de, san mi no sabi. Mi no sabi, mi no kari den nen fu den tra geloof san den sma e gebruik. Ma in elk geval, san wi e bribi ini, toch, wi e bribi tapu unsrefi. Un no e go teki no wan sani dan wi e taki wi e bribi ini dati. No, wi e bribi tapu unsrefi èn tapu a wan san meki a heri grontapu èn poti ala sani tapu a grontapu, èn dati na Nana Tata, èn ini dati wi e bribi. Ma sonten sonten libisma e prakseri, wi san e bribi tapu unsrefi, wi e dini sani. Wi abi san tra sani san wi e du, ma yu abi sma san abi tra sani, san go teki sani, èn du san den mus du nanga den sani dati, dati a den saki, a no sani san Nana Tata seni gi unu. No, tra sma go teki sani. Ma san mi wani taki, taki san na unu, san de nanga unu eenmaal 24 uur, a no dini wi e dini. Want yu e yere sma, o yu e dini, te yu e du abra, den man e taki winti, hè. Te yu e du winti, o yu ben afgedreigd, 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 yu na disi, yu na dati. Yu bemoeit te veel met. Nanga misrefi mi e bemoei, dan anga san mi mus go bemoei? Mi e bemoei anga misrefi. Dan anga san yu wani mi mus go bemoei? A no taki mi go teki wan sani, efu mi go teki wan sani, a wan tra sani, yu si, verstaan. Dati mi e taki so, a wan tra sani. Ma mi e bemoei anga misrefi. Mi e wasi misrefi anga wiri san Nana Tata poti grontapu. Mi e teki watra san Nana poti. Mi e gebruik. Na wan ogri? A no wan ogri toch. Yu verstaan, brada sisa. Èn dape yu e si taki libisma e de law. Omdat libisma zo, ze zijn zo gemanipuleerd, toch? Dit zijn zo gemanipuleerd, dat die, den no e verstaan niks. Wi san e taigi den no man verstaan, omdat den, a manipulatie de te diep in den. Yu verstaan? Maar efu, daarom sonten sonten taigi den un go sidon, dan un go de, san, brada sisa. Libisma no lobi, furu libisma no lobi denki. Den wani tra sma mus denki gi den. Tra sma mus denki. No. Efu tra sma mus denki gi, dan soso roso yu o taigi. Èn soso roso yu o du. Èn dati a no wan bun sani. Yu verstaan, brada sisa. Èn a sani san mi wani taigi un toch, brada sisa. Un no mus syen, un no mus frede. Omdat efu yu e hori baka, te sma taki yu san yu e bribi, yu taki mi e bribi tapu misrefi. Dati yu wani. Tapu san mi mus bribi moro, san de moro fu bribi. Mi wawan, nanga Nana Tata. Yu verstaan? No wan tra sani no de. Yu verstaan? Want yu e si jaar in jaar uit na srefi san den man e taki toch. Ala ten fu wan yari den man e taki na sowan ten ini a sani, sowan ten, sowan ten, sowan ten, sowan ten. Weet. Brada sisa. Den dei fu den, den nen san den sma gi fu dei. Tide man taki tide a sonde. Ma tide a wan gewoon dei. Ma na libisma taki tide a sonde. Den taki yu mus teri nanga 7 dei, nanga 7 dei, dan na wan sonde. Ma un no sabi dati ala dei na gewoon wan dei. Ala dei na gewoon wan dei, ala neti na gewoon wan neti. Ma na fasi fa yu e si en, èn na fasi san yu e du ini a dei, ini a neti. Dati a wan tra sani. Wan kon taki yu go a busi toch. Yu tan busi omeni dei, yu no telefon, no noti. Yu no sabi sortu dei na dei toch. Yu no sabi, te yu mu opo, te yu no sabi san na en toch. Wan sma taki, ei, tide na so. Yu o luku den sma taki, san verandert? Oké, wan sani kaba, na san libisma verandert. Yu ferstan? Wan libisma e verander sani toch, brada sisa. Na yere sani. Daarom un sabi, Nana Tata seni. Nana Tata poti konfo, yorka nanga libisma. Ma vanaf a bere, wi o taki direct abra tori san a man disi ben aksi mi, fa a geboorte go tron bigisma, fa yu e tyari yusrefi, fa yu e tyari yusrefi leki libi yorka nanga kon miti konfo. Nana Tata seni, poti yorka, poti konfo, poti libisma. Vanaf a geboorte fu wan libisma toch, brada sisa. Of fosi a geboorte ini a bere kaba. Oké. Bikasi ala sani e pasa nanga ten. Noti e pasa zomaar. Son sma taki dati zomaar disi, zomaar dati. Noti e pasa zomaar. Yu ferstan? Ala sani abi wan oorzaak. Sonten un kan si a oorzaak, sonten un no kan si en. Èn sabi san pasa. Yu ferstan, brada sisa? Vanaf a bere, vanaf a man nanga frow, den eksi nanga disi dati kon miti. Yu ferstan? Dan kande omeni ten Nana Tata taki, oké, wi o seni a yorka disi go dape, wi o seni a konfo disi go dape. A so. Want un sabi toch, ini a bere kaba a pikin e waka, a pikin e du ala, a no e waka, mi e bedoel. A e skoifi, a e du disi, ala so sani. Sonten a e lafu bij tu. Sonten a e sori finga bij tu. Dan dati saide, a yorka de aanwezig kaba. Sonten wan of tu konfo de aanwezig kaba. Zodra a pikin mopo uit a mama skin toch, brada sisa, konfo direct aanwezig. Nanga a yorka de direct. Vanaf a bere a yorka de, vanaf a pikin bigin, a mama bigin zwanger, a eerste dei, a yorka de dape kaba. Bika dati den konfo e kon. Te a pikin mopo, dape ala sani de kaba. A no ala sani, a no ala den konfo. Sonten, kande wantu, ma later dati trawan e waka kon. Te a pikin tapu 1 yari, 2 yari, dan kande ini a 1 yari, 2 yari, kande ini a fosi 2 mun of 3 mun so, of a fosi mun. Dan sonten yu kan si taki na pikin dati, sonten a e si sani. Dan sonten so a si a pikin e bari, e luku so go a disi, luku disi, e luku wan sei e bari. Sonten ouders sabi san den mus du, son ouders no sabi san den mus du. Oké. Te a sani disi e psa, disi na wan bigin wan pisi toch. Te a sani disi e psa, te yu si wan pikin toch, a e krei zomaar, dan te e luku, e luku. A no taki dati a wan, fa den kari en, a wan sani san no de dape. Wan sonten na wan konfo e snapu dape, of wan yorka e snapu dape, of sonten yu o aksi pe san, kande sonten na sani fu a presi, of sonten na famiri sani. Na san a famiri go teki, tyari kon ini a bere. In meeste geval, den sani dati e psa. Yu ferstan? Want a bigisma now e kon sori ensrefi gi a pikin kaba. Taki, ei, na mi de nanga yu yara, luku mi. Ma a pikin yongu. A pikin, sonten libisma, a pikin e frede. A no frede, frede, a pikin e frede. A pikin e krei, omdat a pikin no sabi san a mus du. Of fa a mus bewerk a pisi sani san a e si. Want a pikin, a pikin pikin toch, en hersen no bo, no ontwikkel so fu kon sabi san na ogri èn san no bun. A e krei omdat a wani taki taki, ei, luku wan sani dape, luku wan sani dape. Yu ferstan? Ma wi e prakseri a pikin e frede, no. So wan situatie, dan yu leki mama, p'pa, un wasi a pikin, kisi nanga blo nanga sowtu, taki nanga pikin. Taki nanga, te yu e taki, yu o taki nanga den, a konfo, nanga yorka. Èn sonten a sani san de a lontu, yu mus taki nanga a sani san de a lontu tu, taki, ei, no moeilijk a pikin, bika a pikin na wan yongu pikin, èn a pikin no sabi noti ete. Kon wakti te a pikin kon moro grofu, dan wi e luku san un kan du. Yu ferstan? Dati na a bigin. Èn daarom, yu e si sonten taki den pikin dati, Konfo e bari na den ede fruku. 6, 7 yari. Konfo e bari. Brr. Of yu e si tonton ten 3 yari fu yu de pikin e plei nanga wan, anga densrefi, den taki bla bla, den lafu èn den gi tori. A no anga densrefi den gi tori. Na wan konfo dape, wan konfo de aanwezig. Èn yu leki ouders toch, brada sisa. Yu mus altijd, want yu mus luku pikin, yu no mus luku pikin lon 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 zomaar, so ouders e du den sani ten. Yu mus luku taki, ei, san e psa? San e psa? Yu no abi lon kon a wan bonuman. No, no, no. San yu abi fu du, teki a pikin, peti a sidon, gi en wan grasi watra of san, of gi en wan switi dringi meki a dringi. Dan yu e taki anga en. Te yu e taki, yu o taki anga en, anga yorka, nanga den konfo, nanga a bigisma san e de a lontu. Want a sma, a konfo san e plei anga en, of a yorka, na wan sani san de, na wan bigisma san de na a pikin san ankra na a pikin. Yu ferstan? Èn te den sani san e psa, un no fergiti, brada sisa, tak' sowan ten, sowan ten, a pikin disi ben plei nanga wan bigisma. Bika van tijd tot tijd, yu mus taki anga a pikin, aksi a pikin taki, ei, san yu e si, san yu e yere, èn san yu e dren. Want ini ala den sani disi toch, brada sisa, a pikin disi o si sani, o yere sani, o smeri sani, frufruku. Ma a o frede kande fu kon taki a tori anga yu of anga iniwan sma. Ma te yu bigin taki a tori anga en, èn leg en uit a fasi, taki no, yu no abi frede bikasi na so, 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 so. Yu ferstan? Ma daarom toch, brada sisa, yu musu leki mama, papa, mus altijd waka èn taki anga a pikin disi. Èn taki anga konfo san a no trobi e trobi en, san wani meki wan nanga a pikin. Yu ferstan? Èn a pisi dati, yu mus arki, arki no, yu mus arki sonten sonten te a pikin disi e taki. Bikasi sonten sonten a no en. Sonten sonten na bigisma. Èn yu no mus teki noti san a pikin e taki leki law. Want dati na a problem fu unu toch. Un no mus teki en leki law, un poti en na wan presi. Dan un go denki. Efu yu no sabi san yu du, waka go taki anga wan bigisma, waka go taki anga famiri of suma of wat. Yu ferstan? Ma ini a pisi dati toch, brada sisa, dan yu e volg nomo, yu e luku, yu e luku, yu e arki san e taigi. Toch? Want sonten sonten a pikin kan kon taigi yu wan dei taki, ei ma, yu kan bori sowan nyanyan gi mi. Yu o luku a pikin taki, bori sowan nyanyan gi sanede? Yu no mus aksi a pikin sanede, taki, luku no, mi no abi moni yere, ma te mi kisi moni dan mi o meki muiti, dan wi o luku san un kan du. Want mi o taigi yu wan sani, toch, brada sisa. Te yu e luku a pikin disi, èn arki na a pikin disi, dan yusrefi o si taki, èn son ouders sabi furu fu, a no son, son ouders sabi, èn son famiri sabi. Want yu sabi san e psa toch, brada sisa. Te den sma kon feni taki, ei, na a pikin disi abi wan konfo san abi koloku. Dan sonten sonten iniwan sani san den wani den gi a pikin, ma a fowtu san den meki toch, brada sisa. Den no e taigi a pikin taki luku, na so bradi, na so bradi. Yu abi wan bigisma san e de na yu, e taki anga, a bigisma san e taki anga yu, yu no mus frede fu arki en, èn yu du precies san a e taigi yu. Yu ferstan? Ma no, den no e taki. Son libisma, den libi a pikin so, meki a pikin gro so, nanga bigisma e taki anga en, a e go na skoro, sonten sonten a pikin dati kan kon siki. Kan kon bigin du sani san a no musu du. Omdat sanede, a no man werk a sani, a no sabi suma e taki anga en, èn sonten a e prakseri a e law. Ma a no law a e law. Want te yu e yere wan sani e taki anga yu, yu o prakseri taki yu o e yere sten, yongu. Furu furu yere son sma e taki, ya, a pikin ben yere sten, daarom a go du so, so, so. Of a pikin e taki, ya, mi ben yere sten, a sten taigi mi fu du so, du so, so. Ma te a pikin e taigi yu den sani dati, yu mus waka, mi taki nanga a pikin taki no, a sten san yu na yu is je beschermer. Na wan bigisma fu yusrefi. Yu no frede gi en. Èn dan san yu e du leki mama, te yu e leri a pikin, of papa, san yu e leri a pikin a sani disi. Dan now dan yu e go sidon nanga a bigisma disi. Na wan pikin, ma na wan bigisma, wan konfo. Dan yu e suku meki dati yu nanga a konfo konkluderi. Èn kon sabi pe na bigisma disi kmopo, want san yu mus du, yu mus aksi a pikin, meki a aksi a konfo, meki a konfo, meki a sidon, dan a kari a konfo kon, dan yu taki nanga a konfo, dan a konfo, dan yu kan aksi a konfo rechtstreeks san, pe a kmopo, efu na mama sei of papa sei, èn suma na en, sortu konfo na en, of pe a yorka kmopo. Dan zodoende, dan yu leki ouders, dan yu e tapu problema ini a toekomst san e kon. Want te yu no du dati toch, brada sisa, sowan pikin abi tru, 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 tru problema. O go abi tru, tru problema. Omdat sanede, a konfo o gi a pikin sani, o pori en, o du ala sani, o aksi en wan lo sani tu, fu meki a du. Ma te a pikin no sabi, sonten a pikin no du. Èn kon taki yu kon, a pikin go doro tapu 15, 16, a no wan pikin moro toch. A kon gro bigi. A kon leri. Sonten bigibigi den no sabi neks. Den no wani fasi, no wan watra, wan krabasi. Omdat sanede a ouders no leri den. Omdat sanede sonten den no wani leri. Èn mama taigi wan sani, sonten a na ouders na problem. Sonten na a pikin no wani. Yu ferstan? A pikin no wani abi noti, man kande sonten e waka nanga sma san tyari ede go na wan tra fasi. Of sonten a de a kerki, kande a lon go a kerki sonten, want sonten a no sabi san e pasa nanga en. Dan a e go suku wan sani, wan yepi. Ma yepi no de ini kerki srefsrefi. Yu ferstan? Dan efu yu toch, kon taki na yu, yu kon gro, dan a sani dati e psa nanga yu. Taki yu no sabi san e taki nanga yu. Yu no sabi san e pasa nanga yu. Toch? Of kon poti en, no, wi e taki, a pisi disi wi e taki abra konfo san kande san sma famiri go teki tyari kon ini famiri. Ma kon taki gewoon konfo. Pikinso abra a pisi dati even tu. Efu yu na wan bigisma, yu kon bigi gro fu now, toch? Dan, want a pisi san mi taki a de abra den sma san famiri go teki sani tyari kon ini bere. Ma now dan wi o taki a pisi fu wan sma, wan famiri san no abi kon bakru, kon bakru nanga yorka ini famiri. No abi problema nanga kiri fodu tu. Yu na wan libisma san den sani dati no pasa nanga yu frukufruku. 6, 7 yari. Den sani noiti o pasa nanga yu. Anytime den sani e pasa nanga yu, dati betekent yu abi famiri sani. San famiri go teki. Of kiri fodu. Ma efu yu na wan libisma san famiri no go teki, dan san e pasa nanga yu, yu e gro kon gewoon. Gewoon yu e gro kon. Sonten yu o kisi dren. A no sonten so, ala leisi yu o kisi dren. A no ala leisi, sonten. Te yu kisi den dren, want un sabi a no ala dren na wan sani. Èn a no ala dren yu mus poti ede na en. No. Omdat sanede, efu yu go luku ala dren e poti ede na en, e meki, e broki ede abra den dren, yu o kisi problem. Yu o lasi. Dido, dido, brada sisa, san mi wani taigi unu taki, san o pasa nanga yu, a kan de sonten, gewoon so, wan dei, wan konfo kande waka kon, a kon seki. Bubu. Of kande sonten yu go na wan presi, of yu go na wan famiri prei, na konfo bari yu tapu. Yongu, yongu, 16, 17, 18, kande 15, kande moro yongu bij. Efu yu e libi nanga yu ouders ete, sonten mi sisa, yu e libi nanga yu ouders. Dan te yu go na oso toch, dan yu e taigi yu ouders taki luku ma, luku so, of yu e tan nanga yu tante of suma, pe yu e tan, luku so, a no trobi suma nanga suma yu e tan, go taigi taki luku, mi ben go na wan prei, èn Kande disi wan prei, kon wan dansi. Wan sani bari a ede. Omdat san ede wan dyugudyugu ben de, dan wan sani bari a ede, ma mi no sabi suma na en, suma so konfo bari a ede. Ova. Dan efu den sma dati abi kin kennis abra konfo toch, dan yu now toch, brada sisa, mus arki san den o taigi yu, want sonten den sma no sabi na skande, den no man. Of sonten den go a kerki bij tu. Fa yu e du? San yu abi du, leki libisma, leki konfo, go sidon dan yu taki nanga yusrefi. Go sidon, èn aksi a bigisma san bari a koko, meki a waka kon, kon taki nanga yu. Of meki a sori san e pasa. Èn meestal, te yu si konfo e bari so tapu wan libisma, toch, kande a estri konfo bari en tapu, dan yu now, toch, yu no go si en leki wan law. No. Go sidon denki, go taki nanga yusrefi, èn luku efu a konfo. Èn meeste geval, konfo e tyari boskopu gi yu kaba. Èn sonten san pasa nanga yu, a konfo wani opo yu ai even, kan wani taigi yu wan boskopu, of a taigi yu boskopu o langa ten kaba, ma yu no e arki. Of a taigi yu fu du wan sani, ma yu no e arki. Dan a kon sori ensrefi. Dan a kon sori ensrefi, meki yu kon skreki, want sonten libisma e skreki te konfo bari na tapu. Ma sonten yu abi, pardon, yu abi libisma san konfo no e bari na tapu den ede. Srefsrefi, no wan dei konfo bari na tapu den ede. No wan dei. Maar konfo bari na den ede ini sribi. Èn ten te konfo bari na den ede, kande den srefi no sabi a konfo bari, ma a fasi fa konfo e bari, kande sonten wan boskopu, den si wan konfo, dan a konfo bari, hei, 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 hei. Ma a si san den si dape, na konfo bari, na den bari. Bika a konfo na den, den na konfo. Èn sonten te yu aksi sma, ei, konfo bari. No, konfo no bari noiti na mi ede, yongu. Ma yu kisi so wan dren, so wan dren. Yu mus kisi so wan dren. Konfo bari ede. Of sonten wan sani pasa. Ma sonten, sabi san, libisma e fergiti sani snel. Snel snel e fergiti sani. Yu ferstan? Ma te den go baka later, go si taki, ei, wakti, werkelijk wan konfo ben bari na mi ede so wan dei. Ma konfo no kon helemaal, a konfo seki den even. Dati a bari kaba. Te den sani disi e pasa nanga yu, toch, brada sisa. Sonten yu musu go sabi san du a sortu konfo bari dape. Yu mus go aksi. Go begi, go aksi. Èn yu o kisi piki. Dan leki fa mi taki, kande a konfo kon sori ensrefi wan ten kaba gi yu. Ma kande yu no poti a pistol dati ini yu ede, dan yu meki a sani psa. Dan san kan psa later, a konfo kon bari kande ete wan leisi, want sonten a konfo taki, ei, mi ben sori so wan sani fu go meki wan prapa nanga watra, fu go wasi so, so, so. Yu no du en. Want sonten toch, wi libisma e prakseri un mus go na wan sma. En daarom altijd un mus sabi, te konfo de, daarom altijd konfo wani yu, leki asi, leki pikin, mus du den sani yusrefi. Omdat san ede, bikasi na en, te yu go na wan obiaman, na a sem sani a taigi yu, o taigi a obiasma. A dido dido, wi altijd e prakseri a obiaman na a eerste lusu. No, a obiaman na a eerste lusu, yu na a eerste lusu. A obia na a tweede. Yu na a eerste lusu, want solanga yu no man lusu yusrefi. Want dan kande sonten, sonten yu tai yusrefi. Kande sonten, sonten yu wisi yusrefi. Dan efu yu no man puru a pisi dati uit yu, a obiaman no man yepi yu. Yu kan waka ini obiaman, kan wasi omeni watra, no e puru yu. A mu opo uit yusrefi. Ma a probleem de toch, brada sisa toch. A sani san mi o taki baka, taki yu, leki libisma, leki konfo, mus sabi taki te yu e gro, yu abi fu luku san e pasa nanga yu skin. Sonten, sonten wi e verander, sonten, sonten wi e go proberi sani. Ma te un proberi, un mus luku san bun èn san no bun. Èn luku san e wroko èn san no e wroko. Wan kon taki, yu kon sabi taki ai, wan kromanti de na mi, want sonten sonten wi e sabi snel te wan kromanti a puku disi de na wan ingi tu. Want den tyari boskopu gi unu altijd. Altijd. Efu yu kisi boskopu yu e frei, of yu e si dati yu e frei, toch brada sisa. Dan san yu musu du? Of yu e kisi boskopu toch, san yu abi fu du toch, leki konfo. Even mensen, mi o tapu a sound even fu mi telefoon even. San yu abi fu du toch? Yu abi fu, ini ala ten, zodra yu firi taki ei, wan sani kon na yu ede, wan prakseri kon na yu ede taki ei, mi mus wasi. San yu abi fu du toch, brada sisa? A no trobi san yu e teki toch. A no trobi san yu e teki, winsi wan fa den kari en, winsi wan wiri, wan anisi wiri of sani yu teki toch. Dan yu go meki watra, poti watra ini en, of yu teki san yu wani poti ini en, yu go wasi. A bun kba. San na san fu unu san o sede wi e frede fu meki watra toch, wi e denki. Èn wi e denki san obiasma o du, o de helemaal tra fasi san yu o du. No, efu yu go piki tu wiri, dri wiri, a obiaman go piki 10. A dri wiri san yu piki, na san a konfo taigi yu meki yu piki. Èn den dri wiri, yu kan poti en leki na den 10 wiri san a obia piki. Omdat san ede, na a konfo meki yu kon piki. A konfo sabi fa o sreka a wiri. Yu ferstan? O sabi san mus du nanga a wiri, fa mus poti a watra. Te yu wasi, toch brada sisa, yusrefi o si taki ei, wakti yongu, a wasi san mi wasi dya switi gevaarlijk. Èn na misrefi meki en. Wan sonten sonten yu go na wan kwakzalver, dan a man seti wan watra gi yu. Te yu wasi a watra, na a sem, na a wan krabasi ede bigin ati. Èn si yu e si a watra now, yu e kisi atibron. A dido dido toch brada sisa, un mus sabi taki a no a obiaman e meki yu. Na yu e meki yusrefi. A obiasma na wan begeleider. Na wan begeleider fu yepi yu san yu leki libisma no sabi. Ma den konfo fu yu sabi. Yu ferstan? Ma yu leki yorka no sabi, dan yu abi a begeleider fu a obiasma fanowdu. Want mi o taigi wan sma, wan sani brada sisa, un mus sabi a sani disi, taki un leki libisma, un no sabi omeni makti un abi. Un sonten sonten no sabi san un abi. Omdat san ede, wi e prakseri altijd na un wan de leki a yorka. Ma un no e fergiti altijd den konfo. Son sma e prakseri taki konfo na san famiri go teki èn san famiri e dini. A no de so yara. No, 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 a no de so srefsrefi. Konfo san Nana Tata seni kon gi yu, yu no e dini, dati betekent yu e dini yusrefi. Na den wan san den tyari kon ini bere, san waka, san den famiri go teki. Yu kan kari wan sortu, na wan dini, yu kan poti en. Want yu abi fu du sani gi en ini wan ten, a aksi fu du. Konfo, arki no, konfo e aksi yu wan nyanyan, wan dringi, sonten a kan taki gi wan dansi, ini omeni 5, 6 yari. Ma wan sani den go teki na bijna ala yari, 2 yari of omeni 6 mun of san so, yu abi du sani gi den. Dape a difrenti de. A wan bigi difrenti. Yu ferstan, brada sisa? Èn sonten sonten, san san yu no mag du, yu san abi konfo, yu mag du ala den sani dati. Ma a wan san abi den sweri, wi e kari en sweri, no mag du den sani dati. Yu ferstan, brada sisa? Èn daarom tu, brada sisa, yu mus sabi wan sani. Te konfo de na yu. A no te konfo de na. Te konfo sori ensrefi gi yu, toch? A no taki taki yu mus dyompo lon go du. Èn a no taki taki iniwan sani san yu si ini yu boskopu, yu mus go du. No, no, no. A no ala sani. Want a konfo kan sori yu ala sani tapu a grontapu, a kan sori yu wagi, a kan sori yu baisigri, a kan sori yu pangi, a kan sori yu spun, a kan sori yu gudu, leki gowtu, linga gowtu, gowtu, Armband, gowtu ede, ala so sani. A no taki mi go bai na yara. Yapon, bruku, a no taki mi go bai den. Want sonten toch, brada nanga sisa, san den kon fu e sori yu, a wan boskopu den gi yu ini a pisi tori dati. Sonten efu den wani taki yu mus abi wan sani toch, brada nanga sisa, dan den o sori wan leisi, tu leisi, èn te den kon, dan ala leisi a sani dati de ini den anu. Of a sani dati de skin. Yu ferstan? Maar un mus de voorzichtig tu, omdat san ede, efu a konfo taki, so taki, ei, go a busi. Toch? Go kapu so wan bon. Dan a no taigi yu neks moro. Yu no mus go a busi go suku wan bon dan yu kapu en. Want yu no sabi san ede, yu no sabi sortu bon yu mus go kapu. Efu a taigi yu kapu so wan bon, yu o si, fosi yu doro na bon, yu o si so, yu o si so, yu o si so, dan yu mus kapu a bon dati, dan yu tyari en kon, dan yu du so, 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 anko. Dan yu kan go dati. Dan leki a kon sori yu wan pangi, a weri feifi pangi, ala sortu verschil pangi. Ma a no sori noti moro. A weri ala den pangi kon, ma a no sori neks moro. Dati na a heri boskopu san yu kisi. Dati no wani taki yu mus go du den, go bai den, ala den sani san a sori yu. No. Altijd wan pisi o de. A no de gewoon wan sani o sori dan kaba. No, wan pisi o de, a tori o go moro. Èn dan sonten o taigi yu taki luku, bai so, weri so. Dan sonten yu kan, a fasi fa a taigi, dan yu mus bai en, dan yu e poti en. Ma sonten a sani san yu poti no kaba ete. Want kande later o taigi yu taki yu mus go du so, go so, so. En daarom, te yu si a sori wan sani, yu no mus go du tra sani. Want efu yu go du tra sani, dan yu pori en. Dan yu pori en helemaal. Omdat san ede, brada nanga sisa, konfo san na tata seni kon gi yu, den no moeilijk. Den no e aksi furu fu den asi. No, no. Srefsrefi. En den no e wani taki yu mus lon of go wroko tranga of go leni moni fu du sani gi den. No, srefsrefi. Omdat san ede, a konfo o sabi, èn a konfo sabi precies san yu man èn san yu no man. Yu ferstan? Want mi o taigi yu wan sani, brada nanga sisa. Gro kon èn konfo bari yu ede, dan yu no sabi noti. A wan bigi sani. A wan sani dati son leisi son sma e syen. Den no sabi san den mus du. Maar a sani dati na wan sani san yu mus breiti, omdat san ede, a konfo meki ensrefi openbaar gi yu in het goed of in het slecht fasi. Want sonten konfo kan bari yu ede fu gi yu syen. Yu ferstan? Fu gi a famiri syen. Of fu opo famiri ai. Oké. Sonten kan waka kon e bigin taki fu meki famiri sabi taki den de, èn fu sori famiri taki luku, wan problema de. Want te konfo e bari, a no ala leisi. Te konfo e bari sonten, dan yu kan sabi taki wan sani no de bun. Wan sani no de bun. Èn yu leki libisama, te yu no sabi, altijd teki wan krabasi, teki wan kandra, begi èn taki nanga yusrefi. A bigi sani fu kon sabi fa yu e go doro nanga yusrefi leki konfo sama. Te yu kon bigi toch. Èn te yu kisi firi èn du sani, ma yu no sabi san yu e du of san e pasa. Taki nanga yusrefi. Dati na a moro bigi sani, omdat san ede, brada sisa, a taki e lusu yu. Yu kan denki toch ini yu ede taki luku so, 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 so. Ma te yu opo yu mofo, e taki, a no soso yu konfo san de na ini yu e yere yu. Ma tra konfo fu a bere, mama sei, papa sei, de na lontu, san e arki tu. Yu ferstan? Den alamala de. Èn dan den alamala e arki. Èn den alamala e kon e meki wan konmakandra, wan kuutu. Yu ferstan? Dan den go taki, dan den go kon baka na yu, dan den taigi luku, mi pikin, mi asi, luku so yu mus du, so yu mus du, so yu mus du. Want a lusu fu wi libisma, leki fa mi taki a bifo, a no so ini obiaman anu, a de na ini wi anu. Want fu kon sabi san e bari na tapu yu ede, toch? A obia kan taigi, ma a konfo taigi o langa kaba. A sori yu ensrefi o langa kaba na yu. Ma sanede yu no sabi, yu e aksi sanede, fa mi no sabi, fa, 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 fa. Na te yu, leki libisma, leki konfo, sabi yusrefi. Èn taki nanga yusrefi. Èn ala sani san yu e smeri, san yu e yere, san yu e si, no si en leki law. Want dati na a sani toch. Wi e taki ya, ma mi no sabi fa mi mus go om nanga den bigisma fu mi. Ma di yu sabi yusrefi, di yu sabi taki, ei, sowan ten ini a neti mi e wiki. Ma dan te mi wiki, mi e si so, of mi e yere so, of mi e smeri so. Dape na a pisi taki yu mus aksi yusrefi san mi musu du. Yu taki nanga yusrefi taki, ei, bra of sisa, mi no sabi san de a lontu, ma mi yere, mi yere, ma mi no man ferstan yu, yu kan meki mi ferstan yu. Èn suma na yu, pe yu kmopo? Yu ferstan? Èn sonten, sonten te yu sidon, dan yu skin e bigin beifi, of bigin seki, of bigin kowru, of yu ai e lon watra, of yu wiri e gro snapu ini ede. San yu abi fu du, yu mus taki baya, un san de a lontu, mi e bari odi, lespeki, grani. Efu a fu mi, mi e bari odi. Efu a no fu mi, mi e bari odi. Efu a bun, mi e aksi Nana Tata, èn mi e aksi den bigisma fu mi fu yagi en gwe. Dati wan yu abi fu taki. Èn yu e taki, yu e begi taki un kon sori mi san e pasa, un meki mi si san e pasa. Dan sonten, sonten, kande na yu mofo e opo, dan baya, mi e begi un kon, dan konfo bari en koko. Èn te a konfo bari en koko toch, meeste geval kande sonten yu de, of yu de bij, a yorka fu yu skoifi, of sonten a yorka fu yu no skoifi helemaal. Dan a konfo san bari en ede e meki yu si, e meki yu yere san yu musu si, èn san yu musu man ferstan. A dido dido toch, brada sisa. Ini wan ten yu e firi tak' yu e lasi en. Den ben taki mi e lasi en, mi no sabi san o pasa. Altijd yu mus taki a sani disi. Baya, un bigiwan, sowan waka kon koko. Mi e aksi un wan sani, mi e begi un wan sani, anga ala lespeki nanga sakafasi. Un meki mi si, un meki mi ferstan, èn un meki mi yere ala sani san un e taki. Yu ferstan? A dido dido, te a konfo bari, èn te a saka, dan yu no sabi noti. Yu wani sabi altijd san e pasa. Yu no wani meki sma taigi yu san pasa, omdat sma e lei. Of sonten libisma no e taigi yu neks. Want furu fu unu, te konfo bari koko, no wan sma no e taigi yu neks. Den taigi yu neks san psa, disi, dati, ala man tapu den mofo. Mama, papa, omu, tante tapu den mofo, den taigi yu noti. Èn daarom, un mus sabi, te konfo bari ede, èn un kisi srefi baka, te a konfo saka kon poti en so. Aksi san konfo taki. Aksi san pasa. Yu musu sabi. A no trobi suma nen. Aksi. Te den taigi, ya, no, taigi mi pisi pisi san pasa. Omdat san ede, yu leki asi, leki pikin, yu sabi fa yu mus waka go miti den konfo. Yu sabi fa yu mus go taki nanga konfo, nanga bigisma, bika yu mus go aksi taki, ei, luku disi, disi, mi no e ferstan, of disi, disi taki, san na a pisi tori dati. Want dati na a belangrijk pisi san yu wani, yu mus sabi fu go doro, waka miti den konfo èn kon tron wan nanga yu konfo. Want a belangrijk pisi na, yu musu kon tron wan nanga yu konfo. Yu mus kon sabi anga san de na yu. Yu mus kon sabi sortu konfo of sortu yorka, of pe disi kmopo, pe dati kmopo. Efu na Nana Tata seni disi kon gi mi. Dati na belangrijk pisi. Want sonten, sonten na famiri waka tyari kon, èn dan, pardon mensen. Dan yu leki asi, leki pikin, want a no trobi suma nen, a no trobi sortu konfo, sortu yorka nen. Yu mus sabi, èn san mi wani taigi unu tu, brada sisa. Un no musu, mi o dringi wan pikin, no, osha. Ananas juice. San mi wani taigi unu tu, brada sisa. Unu leki libisama. Noiti un mus taki tak' san bari ede, a no fu yu of yu no wani en. A no trobi sortu konfo, sonten sma e taki ala sortu nonsens. Ya, mi no wani en, mi no, disi, mi no wani konfo disi, disi, bla, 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 ala sortu nonsens. Yu e kosi yusrefi yara. Want yu mus sabi, a konfo no o gwe libi yu winsi sortu nonsens yu taki anga yu mofo. Srefsrefi. Omdat saide, a hanka kaba na yu. A hanka kaba na yu. A no e gwe. Helemaal niet. Helemaal, a no trobi san yu du. A no e gwe, brada. En daarom toch, brada sisa. A sani san yu taki nomo, ba. Yu de nanga mi. Na sabi suma na yu. Na sabi pe yu kmopo. Ma wan sabi suma na yu, pe yu kmopo èn fa. Want mi wani tron wan nanga yu. Mi no wani dyugudyugu. Ma efu yu go opo yu mofo taki ala sortu nonsens, yu o kisi dyugudyugu o waka miti yu. Dyugudyugu, ongoloku, ala sortu sani, syen o waka miti yu. A konfo no aksi yu fu kon na yu. A den bigisma fu yu go teki en. Dati wani taki, yu mus aksepteri san de ape kaba. Èn mi e aksepteri ala sani. A Nana Tata o sabi fa, èn Nana Tata sabi fa ala sani o seti. Ma yu no go pori en. Go taki bigi taki. Èn dape yu e si te libisma e taki nonsens anga den mofo. Toch? Ya, mi no e bemui. A no mi kiri, a no mi dati. Kande noti no sani anga den. Ma den pikin, den granpikin san e waka kon. Èn kande somen sani san yu leki libisma no sabi san den bigisma du gi yu. Tyari yu kon, kon tron wan bigisma san yu kan luku yusrefi. Yu mma nanga yu p'pa no abi luku yu moro. Yu ferstan? Dan yu now, pardon, pardon, leki konfo, leki yorka, yu mus aksepteri ala sani san e bari koko, san de na yu. A no trobi efu yu kron, efu yu noso bigi, efu yu bele bigi, efu yu fatu, efu yu mangri, efu yu nangala langa, efu yu ede langa, efu yu noso bigi, efu yu yesi bigi, yu mus aksepteri ala sani san yu abi. Efu yu abi feifi konfo, efu yu abi tu yorka, fo yorka, yu mus aksepteri ala sani san yu abi. San yu abi fu du, yu abi fu meki wan kofu nanga den èn un brasa den hori. Èn yu taigi den fa yu wani waka nanga den. Èn fa den mus waka nanga yu. A dati wan yu abi fu du. Neks moro. Want dape a pisi sani dati. Fu tron wan nanga yusrefi. Bikasi yu no e tron wan nanga no wan tra sani, nanga yusrefi. Bikasi, mi o taigi wan sani, brada. Te konfo e bari tapu yu ede, of te konfo de nanga yu. San Nana Tata seni kon gi yu, yu no kan puru en. Èn no wan sma no man puru yu konfo. No wan sma no man tai yu konfo. Te yu yere sma taki den sma kroi disi. A no kroi den kroi den. Den sma, a yorka nanga sma meki mofo. A yorka geef toe taki ai, mi o tron yu slaaf, kon poti en so. A dati e psa, na negativiteit fu yu go dape. Ma na strafu den strafu yu tu bei te wan sma du so wan pisi tori nanga yu. Omdat saide yu tranga yesi, dati o meki yu si. Yu mus luku tu, kroi no e tan langa nanga wan libisma. Te yu si kroi tan langa libisma, dati betekent a sma dati meki wan lo fowtu nanga ensrefi. Sonten, sonten wan obia no abi fu lusu wan kroi. Den konfo srefi e lusu densrefi. Den konfo e tyari a libisma go lusu ensrefi. Omdat san ede, na wan sani den wani sori den asi den pikin. Èn san o pasa, èn san kan pasa. Èn daarom toch, brada sisa, yu leki libisma san e waka kon, kon si grontapu, fu waka nanga den bigisma fu yu, fu kon sabi yu bigisma fu yu. Èn yu no mus luku lon, lon, of si san trawan e du. No. Yu mus waka pasi ala neti, ala dei. Wan dei, wan neti, wan dei, wan dei. A dati. Ma te yu wani lon san omeni dei nanga omeni neti, yu o fadon. O, luku san ede libisma e waka fu du sani nanga den konfo fu den. Omdati den de zodanig lobi a konfo, den konfo, èn den wani du sani esi esi. Ma a no e go so. No, no, no. Bikasi son konfo de nanga yu, den no e aksi noti, den no wani noti fu yu. Wan sani san den wani dati, brada sisa, mi e hori. Kon un tron wan. Ma taki, yu mus go du so, yu mus go wasi watra, yu mus go prei, yu mus go weri pangi, yu mus go bai so gowtu, disi gudu, dati gudu. No. Sonten den no e aksi noti noti. Noti noti. Èn dido dido, yu no mus go bai tu. Yu no mus go du sani sondro a konfo taigi yu. Yu no mus go wasi watra zomaar. Yu no mus go wasi ala dei of ala mun of ala wiki watra. A no fu. A no fu. Na solanga a firi no kon, den bigisma tyari en kon gi yu, dan yu e du. Want sonten wi libisma e prakseri tak' sonten na ala ten, ala ten yu mus wasi, ala ten yu abi fu nyan disi, of ala ten yu abi fu du disi. No. Omdat yu e si san trawan e du, ma yu no sabi san trawan abi. Èn yu musu hori yu pikin, yu pikin san e gro, san abi 3, 5 yari, yu taki nanga en wan leisi, wasi en wan leisi, yu libi en so. Ma yu no mus go wasi a pikin ala ten of yu e du ala sortu sani nanga a pikin. No, yu meki a pikin libi en gewoon libi. Meki a gro leki wan pikin, te a doro tapu ensrefi, e go nanga ensrefi, ma yu e skori en, ma yu no e pusu en fu du ala leisi te yu o wasi of ala leisi te yu du wan, a pikin mus du tu. No. Den konfo fu yu anga den konfo fu en, den kruderi. Sonten yu o firi taki, ei, mi mus wasi a boi, mi mus wasi a meisje. Yu go wasi en. Sonten a pikin srefi, ma yu mus man bari doro, pa mi mus man bari doro. O pa, yu mus a ring fu mi kopo. Yu luku a pikin, a ring fu yu kopo. Ya, ring yu wiki ring to met dit, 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 dit. Dape a bigisma e communiceer nanga yu. Dape yu mus sabi taki, ei, a no a pikin, ma na a konfo e aksi mi so wan sani. Yu ferstan, brada sisa? Ma efu yu e du, go bai disi, go disi nanga a pikin, meki a pikin du disi, dati. In plaats yu poti a pikin na bun fasi, yu e pori a pikin. In plaats yu meki a pikin waka en pasi, yu e meki a pikin waka so wan pasi. So na tata no poti srefisrefi. Èn yu prakseri na bun sani yu e du. No. Yu e vernietig a pikin en jeugd. Meki a pikin gro. Efu ten ten a wani du wan sani, meki a du, ma yu no pusu en fu du. Omdati na yu wani, yu ego. Dati, ei, mi wani meki a pikin. No. Te a pikin e waka kon na yu, yu ferstan, dan yu e arki. Ma yu sabi a pikin yongu yongu, 7, 8, 9 yari, 10 yari, yu e taki nanga en taki, ei, mi pikin, yu kuno. Yu yongu, yu abi fu du so, yu abi fu du so, yu mus go na skoro, yu mus du disi, yu mus dati. Yu mus libi libi leki wan pikinenge. Luku mi bigisma, te a boi kon moro bigi, te a uma kon moro bigi, den e meki a, den sa piki un baka. Ma now de, meki a pikin gro fa a mus gro. Meki fa na a tata poti en fa a mus de. Yu ferstan, brada sisa? Omdat saide, te yu e kweki a pikin nanga den sani disi, fu go wasi, du ala sortu sani, na problem. Na problem nanga a pikin disi. Problem yu e wiki nanga en. Want dan yu musu tyari go doro, tyari go doro, want te nanga lasi na a pikin disi o kon taigi taki, yu mus du so gi mi, du disi, du disi. Want a konfo now, want sonten, sonten, te yu si den sani disi e psa, dan brada sisa, hori ati bun. Moro furu a famiri. Na san a famiri tyari kon ini bere. Na san a famiri tyari kon ini bere. Dan den sani disi, den o bigin teki over controle en. Basi now gi a pikin. A pikin a no basi moro. A sani o teki controle, a sani o kon tu san a wani du now. Èn dan te a pikin kon moro bigi, na problem gi en. Want a no basi moro fu a sani disi. Want a sani disi meki a p'pa, meki a m'ma, meki tante, meki oma du so, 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 so. Èn sonten, sonten, na den ouders srefi e wiki den sani disi, want na den ouders srefi poti den sani disi gi den pikin. Sonten, sonten na den ouders disi seri den pikin gi a sweri, gi a bakru, gi a yorka. Na dape yu e si den sani disi de e psa. Toch, brada sisa. En daarom, yu luku ouders, un mus de voorzichtig san un e du nanga un pikin. Un mus libi den sani disi te a pikin gro. Èn meki a waka na a pasi fu en. Yu e skori en, ala den ten luku. Konfo de, disi de. Efu yu e yere sten, efu yu e yere so, so yu e waka, so yu e waka, kon na mi, wi e waka, wi e waka. Te fara mi sabi, te mi no sabi, mi o go na dorosei go aksi moro fara. Ma fu a heri tori san mi wani taigi un, brada sisa. No lon baka konfo. Konfo no e lon. No go suku sani san Nana Tata no gi yu. Efu yu wani, yu mag, na yu eigen recht. Ma yu mus sabi altijd taki sani de san sonten, sonten yu no man si nanga yu ai, yu no man yere nanga yu yesi, yu no man smeri. Èn sonten sani e taki. Èn sonten yu e taki, dan sonten yu no sabi san yu e taki bij tu. Èn dido dido. A heri sani fu kon, vanaf pikin kon bigi, kon miti konfo, na wan sani yu abi du. Teki ala, pardon, teki ala dei wan futu. Ala neti wan neti, ala dei wan dei. Omdat saide, efu yu proberi fu waka èn fu lon, kande yu no fadon. Kande yu paka, yu fadon, yu aka even, dan yu dyompo snapu baka. Dati a wan marki kba taki yu no mus lon. Èn a bigi sani kon miti konfo nanga yu, yu abi fu arki yusrefi. Solanga yu man arki yusrefi, solanga yu man bribi ini yu, dan ala sani o go rustig. Solanga yu e luku yu boskopu san yu e kisi, efu yu no man ferstan den, krutu fosi nanga den konfo fu yu, dan yu, efu yu no man ferstan den, aksi wan sma. Èn te yu aksi wan sma, go denki tu. Èn te a sma e taigi yu, go denki tu baka. Luku efu a e go nanga san yu e denki. Of san den opo kon yu prakseri, èn san den konfo. Bikasi te a bigisma of te konfo e arki na vertaling san wan sma vertaal a boskopu gi yu, a konfo opo prakseri kon yu ede tu. O meki denki wan pisi tori tu. A so yu e sabi taki san yu e yere na bun, èn san no bun, yu sabi tu. Yu sabi, brada sisa. Brada sisa, disi ben de a program Konfo na wi sani. Mi o bari wan bigi odi, èn dan mi o leisi den boskopu tapu a net, tapu a chat, luku san dape èn bari un odi dape, mensen. Mi e suku luku go luku na loktu sei. Efu mi kan leisi dape. Odi, odi, Manuel Kofi, odi, odi. Kon mi leisi en dyaso. Yuru wari. Bun, yeye. Oh, aksi efu na yorka na bun yeye. Yorka na wan yeye, yorka na wan geest. A no de, efu yu taki yeye, dan yu e waka go miti konfo. Konfo, yorka a no konfo. Èn yorka, yu na yorka toch, dat betekent yu bun toch. Of yu no bun, yu ferstan. Efu yu e bedoel yorka san sma go teki, yu kan si en bun, yu kan si en ogri, bika den kan du ala sani. Ma na libisma e meki, te libisma go teki yorka a busi, a sabana kon, a de e taigi a yorka, ma yorka te a kmopo, te a de a sabana a wan bun yorka, kon ini un ai na bun yorka, want den no e du ogri. Te yu go teki a yorka, yu e taigi a yorka fu go du ogri, of te yu e teki a yorka fu kon prei leki wan obiasama, dan a yorka dati o proberi fu du san yu aksi en. Yu ferstan, brada sisa. Dan gaan we naar yorka na wan bun kon bun. Oké, bla bla. Na sem sani, brada, a sma disi aksi mi. Nieke Celine, odi odi, Hoofddorp, odi odi. En dan we Comedy Empire INC, odi odi. Fellas, odi odi, dape na Sranan kondre. John Held, odi odi. Henry Denham, odi odi. Krakti krakti tu. Robbie Morgenster, odi odi. Odi odi, brakno, yu fruku tide na 7 uur un de dya. Ei, yu, ya leti, mi frow taigi mi taki, you know, a yuru fu fruku, a no 3 yuru abi. Mi taki no, na 2 yuru na. Mi meki wan vergissing, mi denki na 3 yuru mus ben abi. Yap, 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 brada. Ya leti, ya leti, ya leti. Mi kon, mi no sabi san, ma tide mi bo. Mi no sabi. Den kon te mi kon gi en, no, no de. Kon du a yuru san mi yuru. Mi no sabi san ede mi du a yuru disi. Mi no sabi, ma a mus de 3 yuru, ya. Want in de wintertijd a na 2 yuru, in de zomertijd na 3 yuru, want den man change a ten, hè. A mus ben de 3 yuru. Tru, tru, tru. Mijn verontschuldiging, maar na san mus de, na san waka, mi no sabi san ede, san psa dadelijk. Yu ferstan, ma na san waka. Yu ferstan. Grani, grani. Dan gaan we naar Mimi Bent Piquet, odi odi. Sandra Lapey, odi odi. Cheryl Bolly, odi odi. Meire Lorraine, odi odi. August Favorus, odi odi. En Elaine Breinhardt, odi odi. Dankjewel. U heeft niet gereageerd op mijn vraag. Wat heb ik gestuurd, Elaine? Op WhatsApp. Het kan zijn, want, laat me zien. Gisteren was ik doodmoe. Doodmoe, doodmoe. Ik ben niet op mijn app gegaan. Ik ben even op mijn app gegaan of wat. Maar ik ga straks gaan kijken, ja? Dan ga ik reageren. Oké? Ricardo Baumgart, odi odi. Ja, ja. Bra Ricardo, zeker, zeker. Ma tamara, tra wiki wi o de a sem yuru so o altijd abi, ya. Diane Richard, odi odi. Joe Sterland, odi odi. Divine, odi odi vanuit Amsterdam. Missy Diamante Anna, odi odi. Dankjewel, ya man, disi na kon mi puru a den okasi, a epi moro boto. A epi a langa bruku tu mensen. Moi, moi, moi. Danki, danki. Rivalino Gradison, odi odi. Nita Koning, odi odi. Florentine Bernstein, odi odi. Pinky Agnes, odi odi. Vanuit Langu, boven Suriname, odi odi, switi, switi dape. Langu, moi tori, moi tori. Frans Cairo, odi odi. Roberto Massa, odi odi. Orlando Frisa, odi odi. Wan lespeki, odi brada, tiki van uitzending, dankjewel. Henk Hiwat, odi odi. Roberto Mas, wat betekent dat efu yu skin e krasi krasi yu? Now, efu yu skin e krasi krasi, sonten na wan sani kande yu nyan san yu no musu nyan. Meeste geval dati e psa. Sonten yu wasi wan watra san yu no mu wasi. Dati kan de tu. Yu ferstan. Èn moro furu sonten luku bun, kande yu nyan, leki fa mi taki, kande yu nyan wan nyan san yu no musu nyan, of yu nyan wan presi pe yu no musu nyan. Yu ferstan? Marijke is het bien, odi odi. Johnny John dape in Arnhem, odi odi. Yaw Yubeter, odi odi. Èn wan blesi sonde tu, dankjewel. Mi teki wan sani even, mi luku wan sani even snel, snel fosi mi go luku wan tra tori even, mensen. Pe a tani de. Even mensen, please, even wat, hè. Oh, oké. Ja, pardon mensen, pardon. En Knapje Karel, odi odi Karel dape in Almelo. En mi taki en bun, want dati mi e luku so net. Almelo, odi odi. Karel, mi go meki wan foto tan na 2000. Willy Dusher, odi odi. Dankjewel. Daliana Sibilo, odi odi. God Give, Michelle, odi odi. En mijn Gino Vient, wat kan het betekenen als je telkens over Hindustanen waar je alleen als andere ras bij bent en ze telkens rondom je lopen, maar één zij steeds wegstoot en Luku no, te yu e dringi, dan soso Hindustani den lontu yu, a kan de tu sani. Wan sani, a kan de yorka. Tweede, a kan de ingi. Ma kon leisi, telkens rondom je lopen, maar één. Eén ze stevig wegstoot en dape yu kan si toch, a wan, a kan de, mi no de 100%, hè. Te yu e si den toch na a kampu, a dorpu toch, ma dan altijd wan e yepi yu, e yepi yu. Dati wani taki toch, sonten, sonten toch, yu e waka sonten ini probleem. Dan altijd yu abi wan, a konfo disi san e kon yepi yu, e bescherm yu. Yu mus luku bun san yu e du fout. Yu mus luku bun, omdat san ede, a bigisma disi e altijd e kon bescherm yu. A ingi, a uma ingi, a watra ingi. Yu ferstan? Luku san yu e du verkeerd. San yu psa, lonti. San yu e waka fu du. Freko Slager, odi odi. Freko, mi poti a dei ete. Efu mi no lati tide, dan mi o hari wan dyendyen fu taigi fa wi o du a tori. Lita, wat is, Willems, odi odi. Willem van der Veer, moeder dape na Zwolle nanga vader. Moeder, ik moet u bellen, mi ben taki mi ben bel, ma mi no kon bel yu, mi no sabi san kon samoro yara, maar sorry voor dat, mensen, ala sma san mi bel unu. A wiki disi ben tyinso heftig, weri weri, tyinso. Maar mi du tyinso san mi ben du, hè. Mi du wel. Ik heb wel hard gewerkt nanga den sani san mi ben taki san mi o du. En ik ben bezig nu op volle, volle, volle gang. Mi e du luku on zaterdag tu, mi opo dati a dei dati tu. En vandaag maandag, donderdag, mi e du stukjes, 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 stukjes. A no alamala, stukjes, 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 dati mi kan kaba. En fu a teki a achterstand, want de achterstand is heel groot, mensen. Maar pardon voor dat. A ben tori dati, mensen. Dapo Rinaldo, odi odi. Mayo Boyka, odi odi. Respeki brada. Mildred van Genderen, odi odi, manegido, dankjewel. En Migi Tigri, odi odi. Dankjewel, dankjewel, grantangi. En is een Gilioman, odi odi, bragino. Wat betekent het? Ik heb weer gedroomd. Waar ik ergens was waar er rondom water was, een zwemplek. En toen ik in het water was gegaan, heb ik het gevoel dat mijn voet iets heeft gekregen. Ik gelijk weer in het water en zag dat het water aan het borrelen was naar boven. En uit het dak kwam en een grote vrouw. Ze verscheen met lang rasta haar. Ik ging gelijk weg om te schuilen, maar toch. Uiteindelijk kwam ze bij me thuis. Totdat ik, yu sabi san mi mus, dat ik moe werd en maakte de deur open en ze kwam in het huis en sloeg me met een stok. Aha. En ik zei haar pardon voor wat gebeurd is. En ze zei dat zij is en ze zei: pak je dingen en ga weg, want kan het betekenen. Brada, dati wani taki yu meki wan, yu du wan sani san yu no musu du. Yu ferstan? Èn yu si a sma opo uit watra toch, uit a watra toch. A kan de wan watra konfo, ma a kan de, a no abi fu de wan watra konfo tu. Èn na wan umasma, hè? Yu ferstan? Èn efu a sma naki, yu sabi a ini sma san yu naki a yu mma toch. Èn efu yu mma naki, dati betekent yu mma bari omeni ten ten kaba. Abra san yu e du san yu no musu du. Yu ferstan? Dati wani taki, broer, yu mus go luku den boskopu san yu kisi na fesi. Èn yu mus go luku san yu e du verkeerd. Yu ferstan? Want a no zomaar a naki yu. Èn yu srefi e taki dape yu e aksi en pardon. Yu ferstan? Dape a de na yu. Go luku san yu du. Yu musu du wan sani. Yu du wan sani, a no wan leisi, a no tu leisi. Disi na kande a derde leisi of a vierde leisi. Want eerste leisi a no kon naki, tweede leisi a no kon naki kande. Te yu si a kon naki, dati betekent is meermalen yu meki fowtu èn yu mus go. Go luku san pasa yara. Ya. Mundo Wijntje dape in Rotterdam. Geli, odi odi, met Welly, odi dodi. Odi odi. Kwamina Schaken, odi odi. Dank je, 100%. Maria Beautiful Soul. Is het IJssel? Odi odi. Odi odi, Marjorie. Sonja Boerstam, odi odi. Richelle Banel, odi odi. Efu yu na wan konfo di no komoto fu yu bere, kan het conflict brengen of niet? Efu na wan konfo di no komoto fu yu bere. Luku no, solanga konfo e bari tapu yu, toch, na yu bere. Yu no kan puru en, yu no kan du noti. Solanga a e bari tapu yu. Te yu si wan konfo, toch, sonten yu abi son konfo, toch. No, efu a wan ogri sani, hè, a no o bari a yu tapu. No. A no o bari tapu yu ede. Yu sabi san o du toch nanga en. Yu o si en, ma a no o bari tapu yu ede. Yu o si en, a o kon hari futu, a o kon naki. Yu ferstan? A o du ala sortu sani nanga yu, ma a no o bari tapu yu ede. Yu ferstan? A no kon gewoon taki sani, yu o si en, fa yu taki en, libilibi yu o si en. Wan ogri wan. Yu ferstan? Èn te yu si a man dati, sonten opo yere skin blaw. Èn yu o si fa a o hari ede, fa a o naki, ala sortu sani. Yu o si fa a o meki bari na oso, yu o yere wan lo bari, yu o fadon zomaar. Dati na den ogri wan. San libisma seni kon, san libisma taigi fu du. Ma wan san yu e yere, e taki nanga yu. Ini yesi leki wan sma e taki nanga yu ini ede. A no wan sani. Ya. Harold Bongard, odi odi. Great Rocket, odi odi. Bibi, Bibi Lovely, Bibi Queen, odi odi. Fabian Aside, odi odi. Sentia Garden, odi odi. Dankjewel. Floyd 3066, odi, of 68, odi odi. Clebord Cameron, odi odi. Albert Pinas, odi odi. Regina Wortel, odi odi. Olanda Fries, odi odi. Sonten un sa miti wan dei. Grani, grani, ya. Jim Lawrence, odi odi. Ja, ik ben vandaag eerder begonnen, Harold Baumgart. Eerder, mi no sabi san ede, ma mi o sabi dadelijk kande. Mi no sabi san. Orlando Steinbach, odi odi. Mijn verontschuldiging. Pardon. Pinky Agnes, odi odi. Fenki Agnes. Bragino, san wani taki te yu. Yu no skrifi go doro. Yu kan skrifi en go doro. Ja, Sintje, ik ben eerder begonnen. Eline Bruinat, odi, odi. Mi no sabi san mi bigin fruku, mensen. Fireman P, odi, odi. Ik droom dat ik een jeugdige vriend een moord heeft gepleegd. Kiri wan sma met een balk, naki en na en ede panya. Ha! Luku no. A sani san e dren dape toch. Dan mi o aksi wan sani. Aksi den bigisma toch fu yu. Èn luku den bigisma fu yu. Efu ala leisi of yusrefi abi ede ati. Zomaar, zomaar yu e kisi ede ati. Zomaar, zomaar yu ede ati. Efu dati e psa nanga yu. Kiri bonu de na famiri fu yu. Bika san a konfo, san a bigisma e sori dape toch. Na fa den kiri en. Michael Saalblok, odi, odi. Vanuit België. Oké, Bragino. San wani taki te yu yere winti poku, yu skin e gro. Baya, moi tori. Ah, san te yere a sani dati toch. Dati wani taki, den konfo fu yu, faya faya wani dansi. Faya faya. Yu no abi gi wan prei. Yu kan gi wan prei. Ma a bigisma of den bigisma wani dansi. Dan sonten, sonten san yu mus du toch. Gewoon wan dei yu e meki wan prisiri te. Sonten den teki en, sonten den no teki en. Ma gewoon so. Èn yu taigi mi taki efu na ingi poku yu e yere son leisi. Ingi singi yu e yere. Yu ferstan? Sonten, sonten yu meki wan moi prisiri te, yu nyan, yu e dringi. Yu meki wan moi nyanyan, yu dringi, yu prei kin kon na so konfo poku. Dan yu dansi. Yu ferstan? Dan yu luku san e psa baka dati. Wan sma moi switi watra dei dati tu, dan yu nyan switi. Dan yu prei poku, dan yu dansi. Efu na wan sigara yu e simi, yu e smoko wan sigara. Efu wan sigara yu e smoko, smoko wan sigara. Dan yu e prisiri. A dati yu abi fu du, hè? Dan yu luku san e psa baka dati. Kleine, kleine, odi, odi. Ik ben geen basi, ik ben Titi. Ik ben Gino, broer Gino, ja. Willy Dodger, odi, odi. Dankjewel, graag gedaan. Letitia Goreng, odi, odi. Michael Saalblok, beste, wat is het als u droomt met een vechten tegen een ijzeren gedaante? Uw mening. Nou, beste, wat is het als u droomt met een vechten tegen een ijzeren? Nou, sonten, sonten, kande a no feti yu e feti, hè? Sonten, sonten, na konfo, a konfo e luku fa yu de. Yu ferstan? E luku fa yu tranga. Want en tranga, bika yu si, yu si toch, en tranga, ma e luku fa yu srefi tranga leki konfo, leki yorka. Dan wan test e test yu. Yu ferstan? A dati. Dati, a konfo e plei nanga yu. Kleine, kleine, meneer Gino, altijd wanneer ik slaap, dan kan ik plotseling niet wakker worden. Yu no man wiki? Dati na wan pisi vreemd tori. A sani san yu aksi mi net. Yu e sribi, yu no man wiki. Pa! Mi no sabi. Mi no sabi. Yu e sribi dan yu no man wiki. Efu yu no man wiki, dan pe a dedekondre e go? Yu ferstan? Want yu e sribi, dan yu no man wiki. A yesi taki yu abi wan mama problem tapu yu. Mi no sabi ala. Mi no kan taigi sani. Gewoon so mi no man taigi. A no taki gewoon so, ma bikasi mi no e si. Èn a tori san yu aksi mi na wan vreemd tori san e pasa nanga yu, dati yu no man wiki. Yu ferstan? Na falek, wan onmogelijk sani san yu e taigi mi dyaso dati sribi ini wan wiki. Want iniwan libisma, ten a yorka poti don, a yorka e wiki ini wan ten, of den konfo e wiki yu. Ma efu yu no man wiki, dati wani taki wan sani no bun, ma na wan vreemd sani yu e aksi mi san mi no man piki. Laris Wijbold, odi, odi. Jamea Goddess, wat betekent een gigantisch grote witte slang die je helemaal omrolt in je droom? A pisi san yu e aksi mi, wan weti sneki. Sonten yu o prakseri taki, ei, na a fa den kari en. A mama gado, a mama fodu, a watra fodu, a watra wenu. Maar efu a e domru ensrefi lontu yu, toch, arki bun, yere. Efu a e domru lontu yu, a no kiri a e kiri yu. Yu ferstan? Dati wani taki, a sneki disi, a kon na yu, a kon hankra na yu. Ma sanede a kon hankra na yu, mi no sabi. Èn pe a mu poti, no sabi. Yu ferstan? Èn efu disi na eerste dren san yu dren abra a sneki disi, ma mi no denki efu na wan kiri fodu. Toch? Want sonten tu a kan de. A no wan ogri. A no taki wan sma a wan feyanti tori dyaso. Yu ferstan? A kon lontu ensrefi gewoon na yu. Dati de fa mi taki tu, a kon hankra na yu. Ma pe a mu opo, yu mus sabi tu. Èn sanede a kon hankra na yu, bika a waka kon na yu, toch. Efu a ben de wan tra sneki, dan yu ben kan taki wan tra tori tu, ma disi na wan weti wan. Yu ferstan? A kan de sonten wan sani e prei gi en. Yu ferstan? Ma sonten a no abi fu de so tu. Kan ala sei. Daarom san mi o aksi yu, go luku ini a bifo efu yu ben dren abra sneki. Èn fa yu dren abra den. Net als je vastzit. Wakti, a san yu aksi mi baka. Kleine, kleine. Mi go luku san yu aksi mi baka. In een kleine, in een weer tijd wanneer ik slaap, dan kan ik plotseling. Oh, oké, oké, oké. Kleine, mi sabi san. Net als je vastzit. Oh, oké. Sonten san yu aksi mi dape toch, san yu taki, net san yu fasi taki yu no man lusu yusrefi, yu no man wiki. Sonten na wan konfo e prei nanga yu dape, brada. Maar a no wan dipi sribi yu de. Yu de leki wan sluimerig dati yu kan si san e psa. A no so? Dat betekent wan konfo e prei nanga yu. Brian Cyril, overleden vader, san yu abi abra disi, mi no sabi. Magda Lemon, odi, odi, Brian Cyril, odi, bra. Odi, odi, bra Gino. Ik droomde dat mijn overleden vader mij tegemoet reed in een witte auto. Ik condoleerde hem waarna hij wegreed. Huh? Oké, oké. Kleine, kleine, leki fa yu aksi mi toch. A wan konfo e prei nanga yu. A kan de a fesiman of a kan de, kan de iniwan konfo, a kan de wan yorka tu. Ya. Na leki fa mi taki, e luku efu yu man. Èn yu mus proberi fu lusu yusrefi. Yu ferstan? Dan te yu lusu yusrefi, èn te yu taki nanga yusrefi taki, ei, mi o lusu misrefi, èn yu feti fu lusu yusrefi, èn yu o wisi. Ma a no wan ogri. A no wan ogri srefsrefi. Oké, fosi mi go doro. Wan boskopu disi. Brian Cyril. Odi, odi, broer Gino. Ik droomde dat mijn overleden vader mij tegemoet reed in een witte auto. Ik condoleerde hem waarna hij wegreed. Efu yu dede p'pa kon miti ondro pasi toch. A no yu dede p'pa, dape na wan konfo fu yu. Na a fesi konfo fu yu e waka miti yu ondro pasi. Dati wani taki, a man e waka miti yu kon miti. Oh. Dan yere no, brada. San a konfo e aksi dape toch? A konfo e waka miti yu ondro pasi. Toch? Dati wani taki, a konfo fu disi toch, e suku o langa ten fu tron wan nanga yu. Ma sonten yu e lon, yu e frede. Yu ferstan? Yu e frede, yu no frede. Yu ferstan? Yu musu brasa na konfo disi èn luku san konfo e sori yu. Ala ten te yu si na papa disi ini yu dren, yu mus luku san a e sori yu. A no yu papa, na wan konfo fu yu, na a fesiman fu yu. Yu ferstan? Èn a ben sori yu wan sani fu du, ma yu no du en. Yu mus go du en. Yu ferstan? Want di a e waka miti yu, dati betekent a sori yu wan sani fu du. Èn na wan brasa yu hori. Dan yu mus go du a tori, dan ini a tori san yu o du, dan yu nanga en o tron wan. Yu ferstan? A so. Rosie Rose, odi, odi, meneer, wat betekent als je droomt dat een slang je bijt? Te yu e dren dati toch, dati wan sneki beti yu. Dati betekent yu mus luku, kan a pasa kaba, wan trobi o pasa. Èn te a trobi pasa, sonten, sonten yu o lasi. Ma te a trobi o pasa, san yu mus du toch, iniwan sani san o pasa ini a ten san e kon. Yu mus lon. A no taki yu mus lon, ma yu no mus go ini den sani dati. Yu ferstan? Want wan trobi o bigin, a kan de leti ini oso, a kan de a dorosei. Èn dido, dido, leki fa yu kisi a boskopu, dan yu mus de voorzichtig. Yu no meki sma meki yu ati bron. Winsi sma meki yu ati bron, waka gwe. Ya? En Jamea Goddess. Ja, ik droom heel vaak over slangen, soms in water met vuurrode ogen, of dat ik dans met een toon van een bepaalde drum. Oh, oké. Nou, ala efu yu taki den so, dan yu kan taki na watra wi no, maar sortu liba a mopo. Èn san yu suku. A dati yu mus go aksi. Sonten, sonten. Yu si fa a waka miti a brasa e hori, hè? Want a brasa e hori. A no kwinsi a kwinsi yu. A brasa e hori. Meki wan. Dan te yu si en, yu no mus frede gi en, yu no mus lon gi en. Yu musu taki nanga yusrefi. Yu ferstan? Aksi en, sidon gewoon, yu no abi fu meki wan begi, te yu go sribi, te en taki yu wani sabi suma na en, pe a mopo, so sei mama, sei papa, sei, meki a taigi en, meki a taigi a tori fu en. Te yu go sribi. Dan yu e luku san e psa. Oké? Ma no du no tete, want yu wani sabi a heri tori fu en fosi bigin du wan sani of yu wani wasi. Luku san na a heri tori fu en, èn want yu wani sabi sortu liba a mopo. Te mi taki liba, pranasi. Yu ferstan? Meestal fa den watra wi no mopo a pranasi, mopo na liba sei pe pranasi de. Èn na kriki, na gado fu a liba, den taki sonten, sonten, a no sonten so, na so den taki a gado fu a liba. Èn dan yu wani sabi san na en, bikasi sonten, sonten a sori en so, ma kande a wan tra sani tu. Dan yu wani sabi precies san na a tori fu en, ya? Ria Amor, Anita, all is next. Odi, odi. Toen ik jonger was, zo'n 9 of 10 jaar, zag ik een keertje een hele schone witte slang. En na jaren zie ik het weer in mijn droom. Nou, sisa. Na tori fu yu. Na wan dipi tori. Na wan dipi tori, sisa. Stuur me sms. Want dan mi mus bel yu, taki nanga yu. Omdat, niet vandaag. Omdat a tori fu yu na wan dipi tori san mi opo sensi pikin kon leki fa mi ben taki a tori disi. A kan de wan famiri sani. Te mi taki wan famiri, den sma ben du bepaalde sani kande nanga a bigisma disi. Èn a no abi den ogri, maar a bigisma e kon suku kande sonten, sonten en teri of wat. Èn doordat a bigisma wani tron wan nanga yu, èn a tron wan nanga yu, bika a brasa e hori dape. Maar a wani meki kande du wan handeling, één of twee handelingen kande, of één, you know. Maar yu wani sabi a dipi fu en. Yere? A bun. Nee, yu no frede, yu no frede, yu no frede. San yu mus du toch? Te yu si en, no frede. Yu ferstan? No lon, snapu. Dan yu o si srefi toch, dati o kenki gi. Oké? O kenki. O no kon moro leki na weti frow, na, o kon leki wan umasma. Yu ferstan? O sori srefi kon umasma. A dido, dido, yu no frede. Yu ferstan? Srefi, srefi. Te yu si en, snapu. Luku san yu du. Yu no frede, yere? A bun. Ma seni wan boskopu gi mi, dan un kan taki abra tori disi, èn dan mi o taigi san nanga san wi o du. Yere? A bun. Lucienne of Lucienne Black. Is a Kumanti Atini. Odi, odi, meneer, you did not call me. I weet het. Stuur hem, seni wan sani baka gi mi, dan mi o bel yu. A wiki disi mi e bel yu. Zeker, zeker. Mi o suku, mi o bel. Ik ga proberen, mi o proberen disi wiki fu bel ala sma san de tapu mi sani. Eén voor één, één voor één, we gaan korte, korte dingen hebben, hè. Gesprek, a no langa, langa gesprek. Bigin taki mi ben de ini wan obiakampu, dan mi ben luku fa obiaman e sreka den sma. San meki a sani disi ben aksi mi kba, hè. Son sani kba. Sonten, sonten san yu dren dape na, sonten na san obia fu yu, a bigisma fu yu o du, a e sori na wroko san a e du. Of sonten, sonten a kan tu taki na san mus pasa. Yu ferstan? Rafino Zandwijken, odi, odi, manneke, ik droomde laatst dat een kleine vogel in mijn huis kwam vliegen. Het kwam op mijn vinger zitten en tijdens ik met het sprak, a bigi A fowru frei kon ini yu oso. Dan a kon sidon, dan a bigin sani ini dren. Tapu yu anu. Dati na wan vreemd, want luku no. Efu a wan tra kon, efu a wan sani kon fu, o no kon sidon tapu yu anu, kon sani, hè. A kan de gewoon dren, hè. A no, a dren disi na waarde. A no abi sani. Yu ferstan? Omdat san ede, efu a ben de wan konfo, hè, o no waka so kon. O kon leki wan fowru, ma a no waka kon so. Yu ferstan? O no waka kon so. Mi kan taki na noti. Yere? Magda. Magda Lemon. Odi, odi, wat betekent dat is als een gedreun hoort in je oren? Waarom je dat zo bedoel? Van tijd tot tijd dat ik alsof je een waarschuwing krijgt als je alleen zit, heb ik dat. No, sonten, sonten te yu yere a sani disi a schuis, hè, yu taki, hè. Moro furu na konfo. Ya, moro furu na konfo, sonten, sonten a kan de taki a konfo wani meki yu sabi a de a lontu. Of sonten, sonten a konfo wani meki yu go du wan sani. Of sonten, sonten a konfo wani meki yu go baka, go luku ini wan boskopu, kande san sori yu. Yu ferstan, want efu yu e kisi en pe yu wani de son leisi, dati wani taki taki a konfo wani meki yu kon tapu rustu, èn go denki. Sonten a konfo kan wani meki yu fu dringi wan sani, of smoko wan sani, want na so wan fasi a konfo e taki nanga yu. Èn te yu yere a sani dati tu, a kan de dati a konfo de na yu skin. Dan altijd te yu yere a geluid, taki yu e bari odi, yu e taki odi, lespeki grani, mi bigisma. Efu yu de a lontu, seki mi ede gi mi, meki mi sabi dati yu de a lontu. Ya. So wan maniri. Duru, duru. Ja. Cecilia Breinhart, odi, odi. Rea Amor, wat betekent, wat kan het betekenen als je droomt dat je witte schoenen van iemand krijgt van twee verschillende maten? Ha. Yu kisi weti su. Ma den su a no wan. Wan sma e kori. Wan sma e hori voor de gek. Yu mus luku, wan, a no taki konfo dape toch. Na den bigisma e sori wan sani taki wan sma, a kan de famiri, a kan de vreemdeling, e hori voor de gek. Te mi taki hori voor de gek, a kan de ala sani, den kori yu. Yu ferstan? Den meki yu denki taki na so, of meki yu denki taki na so, èn yu abi tumsi bribi. Yu mus de voorzichtig san yu e taigi libisma. Yu ferstan? Yu mus watch out. Luku bun. Sma e kori yu. Yu ferstan? Sma e si yu leki law. Yu e taki taki sani, sonten, sonten. Èn te yu e taki taki sani, sma no e bribi san yu e taki, ma sma e meki efu den bribi. Èn sonten sma e go taki baka san yu taki. Yu ferstan? Ma den kino, mi dren taki wan man e lon na mi baka na mi uma oso. Hè? Ma den kino, mi dren taki wan man e lon na mi baka na mi uma oso. Ha! Mi grani, mi dren taki wan man e lon na mi baka na mi uma oso. Efu wan man e lon na yu baka na yu uma oso to, dan yu mus luku suma na a man. Mi e lafu. Yu de na a uma oso fu yu, yu e dren taki wan man e lon na yu baka to. San mi o taigi yu dyaso to, brada. Yu musu luku fa yu libi sidon. Yu mus luku san e psa lontu bun. Èn want sonten, sonten, fa yu taki a man e lon na yu uma baka, a kan de yu uma, ma a kan de na ini yu uma. Ma sonten, sonten yu kisi wan skowru fu ala sei. Èn sonten, sonten yu no luku den wan skowru, yu libi den go. Èn yu mus arki yu firi san yu e du. Dan yu o sabi precies san e psa dape ini a pisi tori dati. Magda, dankjewel, grantangi. Deliana Sibilo, Ibrahim, ik droom meermalen met een obiaman in Suriname. Eergisteren heb ik met hem gedroomd, a man taki vrouw drai. Vrouw drai a krantapu. A vrouw drai a krantapu. Eergisteren heb ik met hem gedroomd, a man taki wan vrouw drai krantapu. Drai a krantapu. Efu wan sma e taigi yu dati vrouw drai a krantapu, a sani, luku no. A man san yu e si dape ini a boskopu toch, a obiaman dati toch. Toch? Yu no si leki a obiaman. Èn mi sabi suma na a obiaman ini a dren fu yu. A no obiaman, na wan konfo. Yu sabi suma na konfo. A konfo, a no wan frow drai a krantapu toch, na konfo drai a krantapu. Yu sabi toch. Ma a e tyari en kon so gi yu fu drai yu ede kisi so fu yu no ferstan san a e taki. Ma na en taki dape. Yu sabi toch. San yu drai a krantapu, a koloku, na dati a e taki yara. A no kran, a kran na koloku. A e drai tapu a koloku, omdat san ede, yu no du san yu musu du. Yu pramisi furu, ma yu no du san yu musu du. A daarom na boskopu disi. Dati na pisi tori fu yara. Ya, ya. Yu mus luku bun. Yu mus luku bun. Yu mus luku san yu e du. Yu ferstan? Èn yu mus arki srefi. Yu mus arki a bigisma. Yu mus arki firi. Meki yu firi tyari yu. Dan yu o si. Brada nanga sisa, dit was alles wat ik gekregen heb. Nog bedankt, mi e taki un grantangi, ini ala lespeki nanga saka fasi, di un teki, mensen klaar met dromen. Mi e taki un grantangi. Ma brada nanga sisa, grantangi, grantangi san un e du, èn mi e aksi unu tu, ini wan ten, ini ala den tra program san mi o abi, un mag bel live kon tu tapu mi WhatsApp nummer, èn dan un o de live, dan un kan taki, èn mi e aksi iniwan sma san konfo e bari tapu den ede, efu sonten, sonten den wani kari a konfo kon ini a uitzending, dan un kan taki, èn dan yu kan sabi precies sortu konfo na konfo san e bari tapu yu ede. Efu yu e taki Kromanti, un kan taki Kromanti, dan ala sma kan yere a Kromanti tongo, èn mi kan taigi efu na Kromanti yu e taki, of efu a no Kromanti, of efu na Luwangu, efu na Ingi, efu winsi sortu taal, konfo tongo, efu den konfo wani agri fu waka kon ini a program wan dei, dati mag, dati mi wani taigi unu tide, brada nanga sisa. Èn mi e taki un alamala grantangi ini a nen fu a nen fu a Tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, kabra fu kabra, profeti fu profeti. Dati na mi. Èn mi e taki den konfo fu unu, èn mi e gi den grani, te na den wan sa go a sabana fu mama sei, papa sei. Mi e gi un alamala, ala den, anga na Tata, a lespeki, a grani, anga a lobi fu tide, di un teki a ten fu kon arki. Brada nanga sisa, mi e bari wan bigi odi. Odi, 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 odi.